Mae pobl yn dod yn llywodraethwyr ysgol am amrywiaeth o resymau, er mwyn ymwneud mwy ag addysg eu plant, neu oherwydd bod ganddyn nhw awydd I roi rhywbeth yn ôl yw'r cymuned leol. Beth bynnag yw eich reswm, mae manteision personol gwirioneddol i'w cael o'r rôl. I ddechrau, bydd cyfleoedd I chi ddysgu a datblygu sgiliau newydd a chryfhau'r rhai sydd gennych chi'n barod. Mae bod yn llywodraethwr ysgol yn eich gwneud yn agored I amrywiaeth o sgiliau a phrofiadau proffesiynol newydd. Er enghraifft, gallwch chi ddod I ddeall mwy am feysydd fel addysg, cyllid neu gynllunio strategol. Hefyd, mae cyfle I ddefnyddio'r sgiliau sydd gennych chi'n barod mewn cyd-destun newydd. Ac mae cyfleoedd hyfforddi I'ch helpu I freinio eich sgiliau mewn unrhyw feysydd ar hoffech chi datblygu ymhellach. Hefyd, bydd ymuno â bwrdd llywodraethu yn rhoi cyfle I chi gwrdd â phobl newydd o amrywiaeth o gefndiroedd proffesiynol, cymdeithasol a diwylliannol ac I weithio gyda nhw. Gan fod y corff llywodraethu cyfan yn cytuno ar bob penderfyniad, mae hyn hefyd yn cyflwyno sgiliau hanfodol fel gwaith tîm, cyfarthrebu a thact. Mae'r holl bethau hyn yn gallu helpu yn eich datblygiad gyrfeol eich hun, ac mae'r Prifysgol hefyd yn annog staff I gynnwys eich rôl llywodraethwr ysgol wrth gwblhau adolygiadau datblygiad personol blynyddol. Mantais bwysig arall bosibl yw gwella eich lles personol. Mae hyn yn dod o'r ymdeimlad gwirioneddol eich bod yn ychwanegu gwerth ac o bod bod eich ymdrychion yn rhoi'r cyfle gorau posibl mewn bywyd I blant a phobl ifanc. Ar y bwrdd llywodraethwyr, mae lot o bobl o cefndiroedd wahanol dros y cymuned ac y peth sy'n mwyaf arbennig sy'n bod yn llywodraethwyr yw'r pan mae holl grŵp o bobl yn cydweithio I gwneud un peth pwysig yn y cymuned yn gwneud yn siŵr yr ysgol yn cael ei rheoli yn dda. Mae'n gallu bod ychydig yn heriol ar y dechrau. Mae'r cyfarfodydd cyntaf dwi'n cofio nôl yn llawn jargon ac yn llawn pethau falle na fyddwch chi yn gallu cyfrannu yn syth atyn nhw. Ond drwfeithrin hyder a phrofiad, dych chi yn dod i'r arfer ar pethau newydd yma. Dych chi'n dysgu llawer, dych chi'n gallu cyfrannu llawer i'r ysgol, dych chi'n gallu rhoi rhywbeth yn ôl i'r ysgol, dych chi'n rhan ohoni. Ond hefyd, dych chi'n gallu datblygu ar lefel proffesiynol a phersonol, felly dych chi'n cael rhywbeth o'r profiad hefyd. Fel aelod o staff Prifysgol Caerdydd, rydych chi mewn sefyllfa wych I helpu ysgolion I ymgysylltu'n fwy agos ar amrywiaeth enfawr o sgiliau, arbenigedd a chyfleoedd yn y Brifysgol, a fod o fudd I ddysgwyr a staff yr ysgol. Gallwch chi bontio'r bwlch hwnnw. Mae llywodraethwyr o brifysgolion yn amlwg yn dillu darparu llawer o wybodaeth ynglyn â'r wybodaeth o ran beth sy'n digwydd mewn prifysgolion sy'n helpu ni wedyn I ddarparu'r continuum addysg wrth i'n myfyrwyr ni fynd o'r ysgol hun i'r prifysgolion. Ac felly maen nhw'n sicr yn gallu I ni'n elwa'n fawr o'r trafodaethau o ran continuum addysg. Hefyd, ysgwrs, mae rhai o'n myfyrwyr ni falle'n edrych I astudio mewn prifysgol penodol a mae cael mewnwelediad i'r brifysgol hynny ac falle I staff y brifysgol hynny yn rhoi profiad mentora manwl iawn a buddiol iawn i'r myfyrwyr sy'n eisiau astudio cyrsiau arbennig yn y brifysgol. Mae'r staff o brifysgol sydd yn llywodraethwyr yn amlwg yn help mawr I ni pan mi ni'n cynnal ffi gyfweliadau, felly maen nhw'n dod â'u profiad i'r diwrnodau ffi gyfweliadau yna, mae'r ymbyfyrwyr yn ysgol hun ni yn amlwg yn elwa'r profiadau hynny. Hefyd, ysgwrs, yr ymweliadau cyfoethogi, er enghraifft, ymweld â'r adran gemeg, yn amlwg mae'r offer sydd gyda'r adran gemeg mewn prifysgol yn safon uwch na beth sydd gyda ni mewn ysgolion, ac felly mae'n darparu'r cyfleoedd unigol hynny o ran profiadau cyfoethogi I fyfyrwyr sydd wedyn yn mynd I wneud y cam pellach I fynd tuag at y cyrsiau hynny I brifysgol maes o law. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'r tudalennau llywodraethwyr ysgol ar fewn rwyd y staff. Ond os oes gennych chi rhagor o gwestiynau, cysylltwch ar tîm cenhadaeth ddinesig ar civicmission@caerdydd.ac.uk.